Hujan deras disertai angin kencang melanda wilayah selatan Kabupaten Blora, Jawa Tengah Selasa sore. Kencangnya hembusan angin membuat sejumlah rumah dan pohon tumbang. Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Kabupaten Blora mengatakan, setidaknya ada 23 rumah dan puluhan pohon tumbang akibat diterjang angin puting beliung. 21 di Kecamatan Randu Blatung, 1 rumah di Kecamatan Sepuh, dan 1 rumah di Kecamatan Kedung Tuban. Saat ini proses evakuasi masih dilakukan anggota BPBD Blora dibantu aparat kepolisian dan TNI. Untuk di Kecamatan Cepu, Desa Kentong, 1 rumah rusak berat. Kemudian di Kecamatan Kedung Tuban, 1 rumah rusak ringan. Kemudian di Kecamatan Randu Blatung, Desa Tanggel, 10 rumah roboh. Kemudian di Desa Kadengan, 7 rumah roboh. Desa Jeruk, 1 rumah roboh. Kemudian Desa Sumberjo, 1 rumah roboh. Desa Kutukan, 2 rumah roboh. Selain rumah juga mengakibatkan beberapa kerusakan, yaitu 6 unit sepeda motor rusak, kemudian 2 unit truk rusak berat, 2 penggergajian kayu roboh, 3 gudang oven tembakau roboh, dan 2 kandang ayam roboh. Untuk korban jiwa nihil tidak ada. Angin puting beliung diprediksi masih akan menerjang Kabupaten Blora hingga seminggu ke depan. BPBD Blora menghimbau masyarakat untuk tetap waspada dan memangkas pohon-pohon yang sudah tua. Dari Blora, Ananda Oktora melaporkan.